Arambai News Guwahati da Maitilongi Pau Tawi Singbu in Han Muktada Chingangbam Suzitrani na Kurumjari. Huzingasigi Samlapa Mariba Pau Sing Lobirasi. Haukiba July Kuni Toidagina Kuntaret Pauba Guwahati da Pangthokiba Assam Youth Olympic Games Inglisingani Kuni Toida Kasar District Sepak Takraw Nupi Machagi team na gold medal aduga Nupa Machagi team na silver medal laurokre. Gold medal laurakraba nupi macha sing adudi Yaipatombi Singh, Ritika, L Sanjita, Surma Chanu amadi Luang Lembi Chanu ne. Aduga nupi team gi coach na L Thoinu Chanu na oiki, team manager na L Kishan ne. Nakalamarom da silver medal panglakraba nupa macha gi team de yariba sanaroi sing na K Rohit, Hilem Balaishram, Gautam, M Amarjit amadi Kuman Ngamba Singh ne. Coach na Ranjan Laishram ne aduga team manager na Nabachandra Singh ne. Asumna Kasar District Sepak Takraw team na mai paglakpa sida lup kya na haraw nungayba phongdoklakli. Ngarang Kargil Vijay Diwas numit ka mari leina pangthokiba athoba singbu ningsingbagi numitta Assam dagi sahid oikraba Irom Nandachan busu ningsingladuna maki poknafam Kasar Lakhipura ikai khumnaba utkre. Sahid Irom Nandachan Singh Chahi Taramapan Indian Army da Chankibane, Inglisingamaga Chamapan, Marfutara Tareta, Mahaki, Ahanba posting Jammu Kashmir da Take. Counter insurgency ki Khongjang Operation Raksak ta Yauduna Army Changlabagi Chahi Ahumuki Manungda Kargil da posting Tarake. Captain Bikram Batrana Luchingba Operation Vijay da Mahaka Yauke. Tha Ahum Pakistan Army ga Khud Thoknarba Matung Nandachan Paithorak Pamaruna Panbadagi Sahid Oikibane. Matamaduda Mahaki Chahi Kunithoi Khaktane, Ngarang July Kuntaru Kargil Vijay Divas Lakpada, Sahid Irom Nandachan Singhi, Apokpa Pokpinasu, Machagi Mathona Amadi, Katokpa Dubu, Ningsingkibaga Loidana, Lakipur Awang Lekai Miyamna, Athoba Sigi, Potoda, Haikat Lekat Tamduna, Ikai Kumnaba Utke. Manipur na yumbu iduna pangthokadoriba chahi chamaga kuntra mari suraba Asia gi khwaidagi liraba football tournament Durand Cup ki trophy ahum Manipur gi CM N Berna ngasi City Convention Center Imphal da makhum hangdokre. Tharomasida Stern Command gi Chief of Staff oibatanatana Durand Cup Organization gi Chairman suariba Lieutenant General KK Repshal amadi Sports Minister Govindas Konthaujamsu sarukya ki. Hariba Trophy Ahumasida Rolling Trophy Amadi Original Durand Cup India gi Ahanba President Dr. Rajendra Prasad na Katlamba The President's Cup Amadi Shimla gi Miyamna Inglisingamaga Chamapan Sumna Ahumda Katkiba The Simla Trophy Ahum Asine. Haukiba July 18 da Kolkata dagi Khongshalakibane Numit Nini Guwahati da Leramlaba Matung Trophy Ahumasi ngasi Imphal da Thunglakibane. Imphal dagi Jaipur aduga mathangda amadi aroiba oina Gawada thunglaba matung lakliba July 18 da Kolkata da amuk hanna pukhigadabane. Panbayai kabasigi kickout game taret West Bengal da sanagane August 13 dana Guwahati da aduga August 19 dana Imphal gi Khuman Lampak Stadium da sanagadabane. Ngasigi Thoromasida Manipur gi CM N Birena Matamamada Habide Magna BSF ta Lainingai Ingsingamga Chamapan Marfuma Thoigi Durand Kapta Sarukya Yaduna Sanakiba Adubu Nohonana Ningsingki. Haujik Chathariba Manipur gi Tarani Thoi Suba State Assembly Mifam Sida Puthokliba Bazeta Sida Manipur gi Larik Laisu Hairaba Tabak Pangdaba Naharol Singh Ningthina Tabak Pibagi Wafam Amata Yaudriba Sida Manipur State Council CPI na Nungnangba Phongdorakli. Manipur Matik Chana Larik Laisu Hairaba Naha Lak Tara Hena Unemployed Oiduna Lairi. Apikpa Selfam Amapiraga Hector startup toba yaba nate aduga haikru manana yomba senpham adudagi amukasu loan gi senpham kakhaubagi paw tariba sinadi kanaba phangadaba leite. Chief Minister na nahal lak ama dasmik manga thabak pinanabagi wasakhiba adu karamna mangphau nagadoribano hainasu Assistant Secretary M Jay Kumar Luwangna thadorokpa cherol asida makhatana palle. Wako India Kickboxing Federation asinduna Kolkata gi Eastern Railway Sports Complex ta pangthokiba Wako India National Children Cadet and Junior Kickboxing Championship Inglisingni Kunithoida Saruk Yarubi
Jiribam District Kickboxing Association degi silver medal phanglakkhrabi Yoihenbi Khangembamna Italy da चलिबा चाही असिगी सेप्टेम्बर 19 दगी अक्टोबर 9 फावबा नुमित 10 चुपना चथगदबा सिदा सरुक याननबगीदमक सेम साबा पुंबा लोइख्रे सानोरय असिगी कोच एम चनिंग खोंबी अमदी के एच बसंतगी मखादा ट्रेनिंग तौखिबने NNPZ na amukasu naga santi wari sanaba loishinbagi matangda thengthahanbagidamag NACN IM gi mathakta pendaba phongdorakre NACN IM na kari maramgidamak phirep toina hongbaga loinana phibam khara utlaga wari sanabasi thengthahanduna laklibano hainasu NNPZ na hanglakle matang asida panba yaba yamnamak maruoiba wafam amana phiral amasung sangvidhan ani asidi phongna khanarakpane ani asi framework agreement FA gi saruk ama kaidongaidasu oikide haiba IM na yaningloidaba wafam ama phongdorakhiba sine framework agreement ki matangda NNPZ na media da video amadi release tawrakhi framework agreement asidi NACN IM amsung government of India gi marakta wari sanaba du loishinbagi waroishin aduni hainasu NNPZ na makhata khi amadi IM gi mathaktasu landakhi Nagalamarom da RSS na Naga flag amadi Naga constitution opposed to ribasina Naga Santigi wari sanabagi final settlement ta thengtha hangani haina NACN IM na makatana hairakle Haukiba pung kunmari asida Assam da COVID ki anoba positive case chatruka marfutaruk phangkre Arunachal da chama supna mari Mizoram da chamaga humpumapan Manipur da marfuni thoi miyoi ani leikhide India da COVID ki anoba case lising amagi mat Delhi da ngasidi COVID ki anoba case lising amagi mathakta phangkre duga apunbagi oina India da anoba case lising 19 ga chahum gi mathakta phangki 58 na COVID na maramoiduna leikhide Supreme Court na ED gi policy bu sawatkhre asumna senja thumja amadi selmat pagi case sing da phabasi aran bathabak natte harakibaga loinana ED gi phaba amadi kokhat pagi power da chingnaningai leite so harakle asumna Supreme Court na sawat piraklabagi matung ED gi action kankhalakadori phibamasida Bengal gi CM Mamta Banerjee na ED gi custody da hojiklaribा mahaki minister Partha Chatterjee hojik phawba kari maramgidamak minister phamdagi lawthoktribano haiduna wahang kaya ama hangnarakle ngase Aam Aadmi Party aapki MP Sanjay Singh Parliament na suspend tawkhre Sanjay na handak tanthokpa kun subane asumna punna MP kunmari suspend tawkhrabagi matung house ki proceedings ta athingba pigadoriba si kanana no haiba hojik wahang ama lakli ngasi Karnataka da BJP ge nahawriba luchingba ama mihathi na hatlamle BJP na panba state asida BJP gi luchingba Pravin Netarubu asumna hatlamba asida PFI amadi SDPI gi role yawi haina BJP na phongdorakle Kanhaya Lalbu sagutlubagi damak Pravin hatpani haibasine Pravin na Kanhaya Lalbu sagut aduna sketch ama share tawrakhi sumna Nupur bu sagut pasing mathang halakli Mihat pasing Kerala da leiramgani chingnabadagi Karnataka police na Kerala da Mihat pasing thiba hawkre Nakalamarom da Pravin gi apokpina mahaki machanupa de sangada yaubani yeknaba amata leite hairakli Sri Lanka ki khwaidagi chawba hospital National Hospital da ward namak pumam mamle aduga misu ihang hangli anaba kharasu layeng bidana hanari amadi sif ki damak thunglaba Dr. Singh phawba hospital da changhandre hairi operation tawgudaba anaba sing hospital da laknadre phibamasida Sri Lanka gi hospital sing khudong chadaba kaya mayoknari Japan gi sahar Yamaguchi da miyam gi mathakta yongna kanna handak marak lantarakle angang munba angang da chikpa nursery school da changduna angang sing ki hanba asina chingba thogdo kaya handak toina thorakle haukiba July 9 dagi ngasi fawda miyo 59 gi mathakta yong singna landarakre yong sing asi nongwina kaptuna pangthan ba amadi phananabagi akhanaba security unit fawba semkhre
Panba yabadi yong sing asina hauzik acha thak hairada mi hauraktre makoina target tarok libasi angang sing amadi ahal oiraba singne aroibada ngasigi tentak pa maroiba pau khara Assam gi maming leraba Sahitya Academy Awardee Atulanan Goswami ngasi laikhidre Assam gi Education Minister na Digital Education onthoknabagi apamba fondokre mahairoi singda paksana khudong chaba pinanabagi damag mobile phone application develop tawkre Masamag MBBS Dr. Amasu Oiramba Hanagi Assam gi Minister Dr. Ardendu De ngasi Guwahati gi GMCH da laikhidre Mahak Hozai Kendra dagi Congress ki MLA oina karam kibani Guwahati da maming leraba Daburatnani na sinduna photography workshop ama lakliba July 13 da pangthoklagani Aranba charge kya semjilaga micham miyam dagi namthak tawduna sel demand tawramba Assam gi Dorong district ki manung chana Kharupetia police station gi OC Assam police ngasi phakre Chamana kanghanaba machine da tabadagi makhong makhut amadi makok yauna phibam thina sokhibi moina nayak accident case ki wahogdagi Dibugar factory gi inspector Dinesh Chandra Rai thabuktagi suspend tawkhre Jehad Loop Ansar Ullah Bangla team ABT ki linkman ama makha Assam gi Golpara dagi phare ABT ki hardcore cadre singbu changjafam piramkhe Arunodoi scheme ki khudong chaba tasengna larba miyoi sing tamak piragane handaki Arunodoi gi anoba lista hanagi miyoi kaya gi ming yauraroi haire Dibugar Jorhat Samnaba Highway yamna thunamak saragani haina Assam gi CM Himanta Biswa Sarmana ngasi Delhi da pawmising da phongdokhi Dibugar University gi Register in Charge Professor Jiten Hazarika bo University asigi Vice Chancellor oina khankhre Mikhal Nipan lak maithi khre dubu handaki panchayat Mikhal dadi Congress mai pakani haina State President Bhupen Borana phongdorakli Manipur gi ngamkhai sahar Moreda ngarangsu dengi gi case manga thingnaduna hauzik phawda dengi na naba miyoi nipunipan su khre National Food Security Act napsana Manipur miyam da phangali ba cheng asi Manipur gi lawpham sing dagi puthokpa chengna mahut sinnana ba kanna honari haina Minister Laisang Them Susindro nangasi House da phongdokhi Manipur da lariba HIV/AIDS naraba miyoi lising taramari mug life saving antiretroviral natraga ARV drug asi chaliba chahi asigi April thadagi hauna phangdaduna leirakli CMN Birena athlete Solimla Jazo amadi Solan Jazo anibu ikai khumna ba utkani haina phongdokre Kosem na loba higher secondary improvement examination gi result ngasi lauthokre punam mahairoi lisingamaga chanipan marfutara taret thabagi manungda mahairoi lisingamaga chanipan nifum doina pass tawduna pass tawgi chang chada marfutara taret dasmik ama oikre Manipur English ingani tara tarettagi English ingani kunithoi fawda nan Manipuri kungi punsi loikhi FIR case taramari register tawki Mikhal mayadana nan Manipuri singda attack toba heli tungda thokhandana ba hotnari adubu asan ba yum singda mitop thambada chekshin biu haina ngasi assembly da Manipuri CM N Birena phongdokhi Liberation Tigers of Travels LTT gi Kader Tarani Thoi Kulai Thadok to na Changjarakbagi Homecoming Ceremony First MR gi Bankit Hall da Pangthokre Nagaland gi CM nephew Rio Nangrang Lebasi gi Union Home Minister Amit Sahaga unaduna Naga Santi gi wari shanabagi yauna state asigi tongan ba issue kaya gi matang da kupna khana nakre wari shanaba sida neda gi convener Assam gi CM oriba Himanta Biswa Sarma su yaukhi Meghalaya na e-court fee system launch tawkre BJP dagi suspend tawre haina kanna sandurakliba toknga dugi mathakta Tripura gi hanegi CM Biplab Kumar Dev na micha miyam amadi party na madugi matangda pakhum soidana pirakani haikre Anoba department kaya hapkatlabasu amadi mahairoi mingchanba masing hengathalabasu Tripura gi amatangaraba Central University Tripura University na NIRF ranking inglisingani kunithoida ming register tauba ngamhaudre Visionary scientist
President amadi Missile Man of India haina khangnariba Dr. APJ Abdul Kalam ngasi mahakna laikidaba numit asida miyamna mahakpu nungsina ningsingli. Olympic gold medalist Neeraj Chopra na paujel ama thadorokladuna habadi sokpana maram oiduna mahak lakliba Commonwealth Games ing lisingani kunithoi da saruk yaba ngamlaroi hairakle. Panbayai chahi kunmari gi sanaroi asi even asigi opening ceremony da India gi flag bearer oihengani haina fawba khanarurabane. Madhya Pradesh ta miyoi amana lupa crore ahumga mari ama mapangi electricity bill lakpada ngakpadagi wanthaраktuna hospitalized tawkre. TMC gi MLA Kuntrani Pan BJP da changnanabagi pau phaunari haina Mithun Chakrabarti na paumisingda phongdorakre. Women's World Cup Inglisini kunmanga Indiana yumbu oiduna pangthoklagani. Langthoklaba potpu mamal kahanba habadi Chennai gi miyoy amana Waikuptagi plywood maipakna semkre. Ngasisu idina Sonia Gandhi da pung ahum chupna ahumlak suboy na money laundering case da wahang pahong chathakre. Ngarang July 16 ta phongkiba Science Journal da anouba study anikaki report matungina China gi Wuhan da leiriba sagi market asina COVID pandemic ki epicenter ni haikre. Haiti da gang war thokpadagi numit 10 gi manungda miyoi chani hena hatkre. Amadi ngasi nongchup thangba Philippines da sakti leraba 8.ama magnitude ki changda yuhar hakre. Konungsar Malina yauna nikhi. Ngasi ke nadi Arambai News Guwahati da maitilon gi pau sanduk chaba matang se loisin jabaga loinana tabiriba singbu amkaso hanna kurum jari.